Çiğdem. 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 Ömer, abicim bir sakin ol. Nasıl sakin olayım abi ya? Görmedin mi halini? Ne oldu ne bitti kim bilir? Aç mı kaldı acaba ya? Tamam bak şu an yapabileceğimiz tek şey beklemek, tamam mı? Hadi gel bir elini yüzünü yıkayalım. Gel. Bir dakika. Yıktan elini. İyi alıştın ha. İçeri almıyorlar, doktoru beklememiz lazımmış. Sana mı sorduk öğretmen? Senin adın Serdar'dı değil mi? Ha Serdar. Ben sana düzgün konuş demedim. Öyle mi dedin? Hı hı. Ne oldu Çiğdem? Henüz biz de bilmiyoruz. Doktor ilgileniyor. Birazdan bilgi verirler. Gel abicim. Gel abicim. Tamam Ömerciğim, tamam. Nasıl oğlum morluklar? Evde mi oldu yoksa? Eğer annen ya da baban yaptıysa düştü. Sudan. Arkadaşlarınla kavga mı ettin yoksa? Omuzundaki bu çizikler okulda düşünce mi oldu? Canım, Çiğdem. Bak kızım, eğer söylemek istediğin bir şey varsa korkma söyle. Burada sana kimse bir şey yapamaz. Canım kızım. Çiğdem Kaya. Doktor hanım, Çiğdem iyi mi? Nasıl durumu? Annesi burada mı? Buradayım. Kızınızın bir derdi mi var? Yok yani öyle bir derdi falan yok. Yaşadığı şey sinir krizi. Geçici bir durum gibi duruyor. Şu an iyi. Okulda mı bir şey yaptınız lan kardeşime? Niye? Ondan mı doluştunuz buraya? Yok öyle bir şey. Çiğdem bütün öğrencilerimiz gibi kıymetlidir. Kimse ona bizim çatımızın altına zarar veremez. Sen bir dur, tamam. Bakın, çocuğun dinlenmesi, güzel beslenmesi lazım. Çok da zayıf düşmüş. Üstüne gitmeyin. Üzülmesin, sıkılmasın. Geçmiş olsun. Sağ ol. Sağ olun doktor hanım. Ne bakıyorsun lan? Bakıyorum. Ne bakıyorsun? Ayı mı oynuyor? Bakıyorum. Niye geldiniz? Ailesi burada. Size ne oluyor? Size ne oluyor? Ben sana düzgün konuş demiyor muyum ha? Öğrencimiz okulda hastalandı, aldık getirdik. Ne olduğunu öğrensek biz de elimizden geleni yaparız değil mi? Sana ne öğretmen? Sana ne? Anası mısın, danası mısın? Bak zaten asabım bozuk. Bir de senden çıkartmayayım ha. Bir çıkarsana ya. Abi tamam abi. Benden onu bir çıkarsana. Bir çıkarsana benden onu. Ferhat hocam, biz gidelim en iyisi. Anlatmaya çalışmayın. Belli ki işe yaramayacak. Gidelim. Yürü sen de hadi. Anne. Biz seni aç mı bırakıyoruz ha? Aç mı bırakıyoruz biz seni nankör? Böyle mi söyledin doktora? Ha? Nankör. Anne. Hazırlan hadi. Rezil seni. Ömer, hadi abicim gidelim. Ben bir yere gitmem abi. Ömerciğim bak şu herifi gördükçe sinirim zıplıyor. Hadi abicim. Gitmem abi. Bir süredir rengi biraz soluktu zaten. Bakımsızlıktanmış demek ki. Hocam yani çocuğu gece gündüz çalıştırıyorlar. Ya yorgunluktan bayılmıştır. Yani yemek yok, bir şey yok. Böyle çocuk mu bakılır Allah aşkına? Çiğdem!
Gir. Merhaba, ben Mehmet Yavuz. Benimle görüşmek istemişsiniz. Gel Mehmet, gel. Onlarca aday arasından seçilen büyük başarı. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Ne zaman işbaşı yapmamı istersiniz? İşin başındasın sayılır. Bu holdinge adımını attığın an mesain başlamıştır. Ama önce seninle görevinin inceliklerini konuşmamız gerek. Nasıl arzu ederseniz. Ben hazırım. Öncelikle sıradan bir işin olmadığını hatırlatırım. Evinde televizyon izlerken bile dahi gözün kulağın burada olmalı. Sana sadece paramızı, malımızı emanet etmiyoruz Mehmet. Canımız da sana emanet. Biliyorum Taner Bey. Layık olmak için elimden geleni yapacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Senden önceki çalışanımız istifa etti. Normalde olur böyle şeyler ama onunki onurlu bir istifa değildi. Ben öyle korkak, sinsi, arkadan iş çeviren insanlardan biraz tiksinirim. Ben de nefret ederim. O yüzden ne söylersem onu yaparım, ne yaptıysam onu söylerim. Bazı arkadaşlarımız senin bu işin altından kalkamayacağını düşünüyor. Ama ben sende o potansiyeli görüyorum. Sen mert bir delikanlısın. Teşekkür ederim Taner Bey. Bu yüzden seni seçtim. O zaman gel seni diğerleriyle tanıştırayım. Ben her şeyi yerinde anlatmayı severim çünkü. Hem kulağa hem göze anlatacaksın ki dinleyen unutmasın. Elbette. Uçan sinek bile senden sorulacak Mehmet. Yumuşak başlı mısın Mehmet? Gerektiği zaman gerektiği kişiye. Güzel. Güvenlik personeline göz açtırmayacaksın. Güvenlik risklerini iyi anlamalı, tedbirler getirmelisin. Bu konuda neden bu kadar hassas olduğunuzu öğrenebilir miyim? Bir tehlike veya bir tehdit mi var? Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra Hoş geldiniz. Kaan Bey, teşrif etmeyecekler sanırım. Ulaşamadım kendisine. O halde değerli vaktimizi almadan dilerseniz oylamaya geçelim. Buyurun. Kerimoğlu Şirketler Grubu her yıl kazancının %2'sini Zeynep Kerimoğlu'nun 2007'de kurmuş olduğu vakfa aktarmakta. Bildiğiniz üzere benim önerim bu fonu tamamen kaldırmak. Dilerse tabii Zeynep Hanım bu vakfı kendi hesabından fonlamaya devam edebilir. Şimdi şirketimizin ödediği bu fonun kaldırılmasını kabul edenler... Evet, 1, 2, 3 ve benimle birlikte 4. Fonun iptali bir oy farkla kabul edilmiştir. Yılın indirimi buyurun almaz mısınız? Ev eşyası. Buyurun almaz mısınız? Buyurun yılın indirimi. Buyurun almaz mısın? Ağlama lan, millet bir alt oldu salınacak. Lan ben sana ağlama demedim mi ha? Okula gönderdik yetmiyor, bir de elin adamlarına hesap mı vereceğiz? Yürü lan! Yürü! Lan yürü, yürü! Geç, geç. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Ha? Derdiniz ne? Sıkıldınız herhalde oyun parkınızdan. Beni mi takip ediyorsunuz şimdi? Kocamın peşini bırakmanı istiyorum. Benim sizin kocanızla bir işim yok. Ben adı Alper olan, şoförlük yapan, bekar bir adama aşık oldum. Duydunuz mu beni? Ne bir özür borcum var ne de bir kabahatim. Duydum. Öfkelisin tamam. Peki asıl
Kızman gereken kişi ben miyim? Yerimde olsan sen ne yapardın Firuze? Aynı soruyu ben size sorayım o zaman Leyla Hanım. Hesap soracağınız kişi ben miyim? Ben bile isteye hiçbir kadının kalbini kırmam. Bir aileyi dağıtmaktansa ömrüm boyunca ailemin olmamasını tercih ederim. Duyuyor musunuz beni? Siz ne biçim insanlarsınız ya? Nasıl insanlarsınız siz? Hangi hakla bunu yapabiliyorsunuz? Nereden buluyorsunuz bu hakkı? Unutmayın, hiçbir ilişki tek taraflı başlamaz. Bir kişiyi suçlamak kolay. Benim sevgilimin adı Alper'di. Özel şoför. Kaan Kerimoğlu sizin kocanız. Benim sevgilim değil. Kaan Kerimoğlu'nu tanımıyorum ben. Bence siz de bana musallat olacağınıza neden böyle yalan söyleyen bir kocanız var onu düşünün. Nasıl? Oluyor mu böyle ha? İyi mi ha? Tamam yavaş. Yoluna giriyor mu her şey? Söylesene. Burada yumruk salladığın için mi toplantıya gelmedin? Gelmediğin için mi yumruk sallıyorsun? Hangisi? Ne o ne bu? Anne ikisi de değil. Nasıl? Beğendin mi cevabımı? Ha? Hani bazen bir üçüncü seçenek var ya anne, insanlar kendi iradeleriyle bir seçim yapıyorlar. Bu da öyle bir şey işte. Nasıl bu kadar umarsız oluyorsun anlayamıyorum. Bu kaçıncı kan? Sen o toplantıya gelip oy kullanmadığın için Taner'in istediği oldu yine. Ben sana bunu defalarca söyledim. Anne, benim için fark etmiyor. Senin de dediğin gibi benim umurumda değil, ne yapıyorsa yapsın. Seni bu kadar değiştiren o şeyi artık gerçekten çok merak etmeye başladım. Seni durduramıyorum. Seni harekete geçiremiyorum. Belki de sorunun köküne inmem gerekiyor. Ben değişmedim. Anne, sana, size sebeplerimi defalarca açıkça söyledim ama sen beni duymadın. Neden biliyor musun? Çünkü siz sadece nefes alıyorsunuz. Siz yaşamıyorsunuz anne. O kadar. Derine mi inmek istiyorsun? Tamam, hadi derine inelim. Hadi. Ben sana da, Leyla'ya da her defasında dürüst oldum anne, her defasında. Ama sizin kendi hırsınız sizi öyle kör, öyle sağır etmiş ki. Bir kere be, bir kere bana patron gibi değil de annem gibi gelsen... ...bir kere... Belki sen de göreceksin ama... Şimdi git. Köküne mi iniyorsun, derinine mi iniyorsun? Nereye iniyorsan in. Bakalım kimmiş bu kız? Firuze Yavuz, öğrenci. Teknik Üniversite, Ekonomi Bölümü. Abisi Feryat Yavuz, edebiyat öğretmeni, Yunus Emre Anadolu Lisesi.
Ne yapıyorsun? Gelsene Zeynep anne. Batisiz uyumazdım. Uykusu geldiğinde anne Bati deyip dururdu, hatırlıyor musun? Bir gün yolda gidiyoruz. Durmuyor. Sürekli ağlıyor ama nasıl ağlamak? Ne yaparsak yapalım susturamadık Kaan'ı. Sonra bu ucuz şeyi aldık benzincideki marketten. O kadar sevdi ki. Bunca zaman sonra neden şimdi? Yeniden anne olmak istiyorum. Kaan'ı bu şekilde eve döndüremezsin Leyla. Ne düşünüyorsun? Bir çocuğunuz olursa her şey düzelecek mi? Bu hiç doğru bir zaman değil. Yanılıyorsun. Tam da şu an en doğru zaman. Kızımın son yolculuğunda elinde bu vardı. Sen de kalsın istiyorum. Yok. Kaldır sen en iyisi onu. Ya da ne bileyim sende kalsın. Kızım seni de çok severdi babaannesi. Al hadi. Neden bana bunu yaptın ya? Neden? Neden böyle yapıyorsun Firuze? Niye? Derdin ne? Konuş artık benimle Firuze, konuş. Konuş. Hayatımız bir savaş alanı gibi. Neye tutkuyla bağlandıksa bir çekiç onu pak ediyor sanki. Esas savaş içimizde Leyla. Kimse görmüyor. Kaybettiklerimizi ağlamayı bırakalım. İsteklerimizin peşinden koşalım. Ne istiyorsun? Hangisi önemli senin için? Para ve güç mü? Yoksa Kaan? Kaan. Bir tek o. En çok o. Ya tercih etmek zorunda kalsaydın? Abini mi seçerdin, Kaan'ı mı? Kaan. Olmadan yaşayamam. O zaman seninle bir anlaşma yapalım. Ne anlaşması? Sen bana abini ver. Ben de sana Kaan'ı vereyim.
Onu sana getiririm. Eğer istersen yaparım, biliyorsun. Fethetmek istiyorsun. İnsanın yaptıkları yapacaklarını az çok belli ediyor. 8 yıl öncesine kadar yeraltı dünyasının karanlık bir ismi olduğunu öğrendim. Araştırmacı kişilik bozukluğu. Severim. Sonra aniden üzerine güneş doğmuş. Kerimoğlu güneşi. Pürü pak bir adam olarak yer üstüne çıkmışsın. Kerimoğlu'nun her şeyine ortak olmuşsun. Sahip oldukları ne varsa her şeyin yarısı senin olmuş. Ve aralarında cazibeme dayanamayanlar var. Komik olma. Zeynep Kerimoğlu ile aranda ne bir aşk ne de bir evlilik var. Nasıl yaptın? Anlatsana. Bunu sana söylerim. Ama Kerimoğlu'nun diğer yarısını da ele geçirdiğim zaman. Peki benim bu görüşmeden çıkarım ne olacak? Sen hayalleri olan bir kadınsın. Büyük hayalleri. Sahip olabileceğin çok şey var. Kaan'ı dize getirmeme yardım et. Ne istersen önlesin. Evet arkadaşlar, yıl sonu yaklaşıyor. Ama hala eksiklerimiz var. Size dönem başında dağ vekilinin ayrıntılı... Feryat hocam, dersi bölüyorum ama iyi dersler çocuklar. Sağ olun. Oturun. Buyurun hocam. Hocam bir dışarı gelebilir misiniz? Hocam acil mi? Dersin ortasındayız. Acil hocam, acil. Misafirleriniz var. Dışarıda sizi bekliyorlar. Kimmiş benim misafirlerim? Feryat hocam uzatma. Git işte. Dışarıda bekliyor adamlar. Tamam hocam, gidelim o zaman. Hocam çantanız. Derse ben devam edeceğim. Feryat Yavuz. Evet benim. Buyurun. Pardon, nereye buyuruyorum? Patronumuz sizinle görüşmek istiyor. Patronunuz kim? Gidince öğrenirsiniz. Bize zorluk çıkartmayın. Hadi bakalım tanışalım patronunuzla. Otursana Feryat. Ben sizi tanımıyorum ve beni buraya niye çağırdığınızı da pek anlayamadım. Oturursan anlatırım. Aç mısın? Sana bir şeyler söyleyeyim mi? Teşekkür ederim. Buyurun, sizi dinliyorum. Lisede bir edebiyat öğretmenim vardı. Çok severdim. Bize Fransız balatları okurdu. François Villon'un şiirleri favorimdi. Trajik hikayeler anlatırdı dizelerinde. Ve bunlar benim çok ilgimi çekerdi.
Beni buraya kadar edebiyat konuşmak için mi çağırdınız? Yalnız ben Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim. Siz kimsiniz ve benimle derdiniz ne ben tam anlayamadım. Ben Zeynep Kerimoğlu. Derdim kız kardeşim Firuze. Siz benim kız kardeşimi nereden tanıyorsunuz? Tanımıyorum ama biliyorum. Biliyorum derken, sadede gelir misiniz? Zor bir çocukluk, iki kardeşe annelik, babalık yapabilmek, işini aşkla yapan bir edebiyat öğretmeni olmak. Bana gelen bilgilerden bunu anladım. Ahlaklısın. Ama kardeşin için aynı şeyi söyleyemiyorum. Hanımefendi bir dakika orada durun. Siz benim kardeşime ne demek istiyorsunuz? Kardeşim Firuze, oğlum Kaan Kerimoğlu'nun metresi. Bakın, farkında mısınız bilmiyorum ama şu an iftira atıyorsunuz. Gerçeklere iftira denmez öğretmenim. Ben oğlum için buradayım. 5 yıllık evliliğine, hayatına gölge düşsün istemem. Bunlar iftira değilse bir yanlışlık var demektir. Çünkü benim kardeşim böyle bir kadın değil ve bu imkansız. Kardeşin evli bir adamla birlikte, oğlumla birlikte. Derdi amacı nedir bilemem. Muhatabım da değil zaten. O yüzden sen buradasın. Bir anne çocuklarını korumak için neler yapar bir düşün. Hele ki benim gibi bir anne. Söyle ona oğlumdan uzak dursun. Firuze ile de konuşabilirdim şu anda ama seninle konuşuyorum. Bir düşün neden? Bilmiyorum neden? Hayat mücadelesi veren insanlara saygı duyarım çünkü. Ama böyle hassizlerin de gözyaşına bakma. Yazık olur. Kendini ve Ömer'i de düşün. Bu işi canınız yanmadan bitir. Sakın ha sakın beni ve ailemi tehdit etmeye kalkmayın. Ederim. Çünkü haklıyım.